Então, gente, vou estar dando uma limpadinha na geladeira de minha mãe. Ela já começou, tá, gente? Já tirou gaveta, já lavou. E agora é de manhãzinha, né? Mas ela, pra geladeira não ficar, né, descongelando as coisas, estão tudo aqui em cima, ó. Aí ela já começou já a limpar, né? E agora eu vou dar uma limpadinha só por dentro, ó, como está. Minha voz tá rouca ainda, gente, que eu levantei agora mesmo, ó. Tá bem suja mesmo, né? Aqui dentro, ó. Aqui é o lugar do gelo, gente. É uma mini geladeira, bem pequenininha ela. Rapidinho a gente limpa. E agora eu vou começar a limpar ela por dentro. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Então, gente, já limpei todinha, gente, aqui por dentro e por fora, tá? Aqui eu limpei, ó, acho que tá brilhando, ó, bem branquinha. Aqui, gente, tem coisas que não saem, que se foi cola super bom de colocar aqui, a cola vazou, né? Ó, aqui, gente, ó, tudo limpinho. As partes que estão assim, gente, não saem, ó, não sai nem coisa, entendeu? E aqui, gente, também, essa geladeira é muito antiga. Ela clareou mais um pouquinho, mas não 100%, entendeu? Mas tá bem limpinha, ó. Bem limpinha mesmo. Ó, ficou assim. Toda limpinha. As laterais eu limpei. Vocês estão vendo direito, gente, porque tá um pouco escuro aqui. Ó,
Agora eu vou estar guardando as gradezinhas dela. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Continuando aqui, ó, já está toda limpinha, né? Como eu já tinha mostrado. Minha mãe usa, gente, esses paninhos aqui, é um plásticozinho, pra não tá sujando as grades. Ó, muito antigo isso aqui, até na revista Amor de Casa da Avon vende. Ó como ele é, um plásticozinho mesmo. Ela lavou mais cedo. E agora eu já sequei a geladeira todinha. E agora eu vou estar guardando os mantimentos que estão tudo aqui na mesa, gente, ó. E agora, gente, a geladeira já está limpa e organizada. Ó, ela é bem pequenininha, mini, né? Se eu pudesse, daria minha mãe uma. Quem sabe o YouTube, quando começar a pagar uma boa grana. Aí, quem sabe, esse presentão. Aí, pronto, gente. O que tem é isso, né? A sobra de comida. E tá toda limpinha. Toda limpinha mesmo, ó. Limpa e organizada. Deixa eu mostrar aqui por fora. Já mostrei, mas vou mostrar mais. Ela é muito antiga, gente. Isso aqui não sai, que já tá saindo a casquinha dela mesmo. A tinta dela, na verdade. Eu coloquei aqui esse paninho, ó. Isso aqui não sai. Ui, tá dando choque. Ela tá dando choque, e agora?